Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde kolayca bulabileceğimiz malzemelerden doğal antibiyotik yapacağız. Malzemelerimize geçelim. Bir adet soğanımız var. Ben soğanı bu şekilde ince ince doğradım. Soğanımızı rendelemeyin arkadaşlar. Çünkü rendelediğimizde suyu çıkacak. Bizim için suyu da çok önemli. O yüzden küçük parçalar halinde doğrayabilirsiniz. Diğer malzememiz bir adet limon. Ben limonun beyaz kısımlarını bu şekilde küçük parçalar halinde doğradım. Diğer bir malzememiz de zencefil. Taze zencefil kullandım. Bunu da rendeledim arkadaşlar. Diğer malzememiz 2 diş sarımsağımız var. Bunu da küçük parçalar haline getirdim. Son olarak da 3 yemek kaşığı bal kullanacağız. Öncelikle kavanozumu alayım. Şöyle bir kavanozum var benim. Bunun içerisine soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarımızı ekleyelim. Sonra limonlarımızı. Bunu da ekliyorum. Limonumuzu da ekledik. Taze zencefil kullanırsanız çok iyi olur. Bu da taze zencefil. 2 diş sarımsağımız ve 3 yemek kaşığı da bal ekleyeceğim. Balımız bu şekilde dondu arkadaşlar. İyi bir bal bu şekilde donması lazım. Balın kaliteli olduğunu bu şekilde anlayabiliriz. Eğer elinizde bal yoksa buna pekmez de karıştırabilirsiniz. 3 yemek kaşığı da balımızı ekliyorum. Evet, karışımımız bu kadar arkadaşlar. Bunu bir gece bekleteceğiz. Bu karışımımızın suyu çıkacak arkadaşlar. Suyu çıktıktan sonra bunun suyunu süzeceğiz. Daha sonra bala ya da pekmeze katabilirsiniz. Şeker hastalığı olan kişiler bunu yoğurda da katabilir arkadaşlar. O şekilde de tüketebilirler. Çok güzel bir doğal antibiyotiğimiz oldu. Mutlaka deneyin. Çok faydalı. Doğal bir antibiyotik elde ettik. Öksürüğü olanlar, vücut halsizliği olanlar, kış boyu kullanabileceğimiz bir antibiyotik oldu. Boğaz enfeksiyonlarına da çok iyi arkadaşlar. Tamamen doğal, katkısız. Şöyle göstereyim. Kürümüz bu kadardı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir diğer videodan haberdar olmak istiyorsanız zile de basmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.